l'avoue entre nous. Mon sang un peu trop chaud, c'est trop ému d'amour et la porte est trop haut. Mais puisque c'en est fait, le mal est sans remède. Aux volontés du roi, ce grand courage cède. Il y prend grande part, et son cœur irrité agira contre vous de pleine autorité. Aussi, vous n'avez point de valable défense. Le rang de l'offensé, la grandeur de l'offense, demandent des devoirs et des submissions qui passent le commun des satisfactions. Le roi peut à son gré disposer de ma vie. De trop d'emportement, votre faute est suivie. Le roi vous aime encore. Apaisez son courroux. Il a dit « je le veux ». Désobéirez-vous? Monsieur, pour conserver tout ce que j'ai d'estime, désobéir un peu n'est pas un si grand crime. Et quelque grand qu'il soit, mes services présents pour le faire abolir sont plus que suffisants. Quoi qu'on fasse d'illustre et de considérable, jamais, à son sujet, un roi n'est redevable. Vous vous flattez beaucoup, et vous devez savoir que qui sert bien son roi ne fait que son devoir. Vous vous perdrez, monsieur, sur cette confiance. Je ne vous en croirai qu'après l'expérience. Vous devez redouter la puissance d'un roi. Un jour seul ne perd pas un homme tel que moi. Que toute sa grandeur s'arme pour mon supplice. Tout l'État périra s'il faut que je périsse. Quoi, vous craignez si peu le pouvoir souverain? D'un sceptre qui, sans moi, tomberait de sa main. Il a trop d'intérêt lui-même en ma personne. Et ma tête, en tombant, ferait choir sa couronne. Souffrez que la raison remette vos esprits. Prenez un bon conseil. Le conseil en est pris. Que lui dirais-je enfin? Je lui dois rendre compte. Que je ne puis du tout consentir à ma honte. Mais songez que les rois veulent être absolus. Le sort en est jeté, monsieur. N'en parlons plus. Adieu donc, puisqu'en vain je tâche à vous résoudre. Avec tous vos lauriers, craignez encore le foudre. Je l'attendrai sans peur. Mais non pas sans effet. Nous verrons donc par là, don Diego, satisfait. Qui ne craint point la mort, ne craint point les menaces. J'ai le cœur au-dessus des plus fières disgrâces. Et l'on peut me réduire à vivre sans bonheur, mais non pas me résoudre à vivre sans honneur. À moi, comte. 2 mots. Parle. Ôte-moi d'un doute. Connais-tu bien don Diego? Oui. Parlons bas. Écoute. Sais-tu que ce vieillard fut la même vertu, la vaillance et l'honneur de son temps? Le sais-tu? Peut-être. Cette ardeur que dans les yeux je porte. Sais-tu que c'est son sang? Le sais-tu? Que m'importe. À 4 pas d'ici, je te le fais savoir. Jeune présomptueux. Parle sans t'émouvoir. Je suis jeune, il est vrai, mais aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Te mesurer à moi. Qui t'a rendu si vain, toi qu'on n'a jamais vu les armes à la main? Mais pareils à 2 fois ne se font point connaître. Et pour leurs coups d'essai volent des coups de maître. Sais-tu bien qui je suis? Oui. Tout autre que moi, au seul bruit de ton nom pourrait trembler d'effroi. Les palmes dont je bats ta tête si couverte semblent porter écrit le destin de ma perte. J'attaque en téméraire un bras toujours vainqueur. Mais j'aurais trop de force, ayant assez de cœur. À qui venge son père, il n'est rien d'impossible. Ton bras est invaincu, mais non pas invincible. Ce grand cœur qui paraît au discours que tu tiens, par tes yeux, chaque jour se découvrait au mien. Et croyant voir en toi l'honneur de la Castille, mon âme, avec plaisir, te destinait ma fille. Je sais ta passion. Et suis ravi de voir que tous ces mouvements cèdent à ton devoir, qu'ils n'ont point affaibli cette ardeur magnanime, que ta haute vertu répond à mon estime, et que voulant pour gendre un cavalier parfait, je ne me trompais point au choix que j'avais fait. Mais je sens que pour toi, ma pitié s'intéresse. J'admire ton courage. Et je plains ta jeunesse. Ne cherche point à faire un coup d'essai fatal. Dispense ma valeur d'un combat inégal. Trop peu d'honneur pour moi suivrait cette victoire. À vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. On te croirait toujours abattu sans effort et j'aurais seulement le regret de ta mort. D'une indigne pitié, ton audace est suivie. Qui m'ose ôter l'honneur, craint de m'ôter la vie? Retire-toi d'ici. Marchons sans discourir. Es-tu si las de vivre? As-tu peur de mourir? Viens. Tu fais ton devoir. Et le fils dégénère qui survit à maman à l'honneur de son père.
Apaise, ma Chimène, apaise ta douleur. Fais agir ta constance en ce coup de malheur. Tu n'as dans leur querelle aucun sujet de craindre. Un moment la fait naître, un moment va l'éteindre. Elle a fait trop de bruit pour ne pas s'accorder, puisque déjà le roi les veut accommoder. Et tu sais que mon âme a tes ennuis sensibles. Pour en tarir la source, il fera l'impossible. Les accommodements ne font rien en ce point. De si mortels affronts ne se réparent point. En vain on fait agir la force ou la prudence. Si l'on guérit le mal, ce n'est qu'en apparence. La haine que les cœurs conservent au-dedans nourrit des feux cachés, mais d'autant plus ardents. Le saint nœud qui joindra de Rodrigue et Chimène, des pères ennemis dissipera la haine. Et nous verrons bientôt votre amour le plus fort, par un heureux hymen, étouffer ce discorde. Je le souhaite ainsi plus que je ne l'espère. Don Diego est trop altier, et je connais mon père. Je connais. Je sens couler des pleurs que je veux retenir. Le passé me tourmente, et je crains l'avenir. Que crains-tu? D'un vieillard, l'impuissante faiblesse. Rodrigue a du courage. Il a trop de jeunesse. Les hommes valeureux le sont du premier coup. Tu ne dois pas pourtant le redouter beaucoup. Il est trop amoureux pour te vouloir déplaire, et 2 mots de ta bouche arrêtent sa colère. S'il ne m'obéit point, quel comble à mon ennui. Et s'il peut m'obéir, que dira-t-on de lui? Étant né ce qu'il est, souffrir un tel outrage. Soit qu'il cède ou résiste au feu qui me l'engage, mon esprit ne peut qu'être ou honteux ou confus de son trop de respect ou d'un juste refus. Chimène a l'âme haute, et quoiqu'intéressée, elle ne peut souffrir une basse pensée. Mais si, jusqu'au jour de l'accommodement, je fais mon prisonnier de ce parfait amant, et que j'empêche ainsi l'effet de son courage, ton esprit amoureux n'aura-t-il point d'ombrage? Ah, madame, en ce cas, je n'ai plus de soucis. Page. Cherchez Rodrigue et l'amenez ici. Le comte de Gormas, c'est lui. Bon Dieu, je tremble. Parlez. De ce palais, ils sont sortis ensemble. Seuls. Seuls. Et qui semblaient tout bas se quereller. Sans doute ils sont aux mains, il n'en faut plus parler. Madame, pardonnez à cette promptitude. Hélas, que dans l'esprit je sens d'inquiétude. Je pleure ses malheurs. Son amant me ravit. Mon repos m'abandonne et ma flamme revit. Ce qui va séparer Rodrigue de Chimène fait renaître à la fois mon espoir et ma peine. Et leur division que je vois à regret, dans mon esprit charmé, jette un plaisir secret. Cette haute vertu qui règne dans votre âme se rend-elle sitôt à cette lâche flamme? Ne la nomme point lâche. À présent que chez moi, pompeuse et triomphante, elle me fait la loi, porte-lui du respect puisqu'elle m'est si chère. Ma vertu la combat, mais malgré moi, j'espère. Et d'un si fol espoir, mon cœur mal défendu vole après un amant que Chimène a perdu. Votre espoir vous séduit, votre mal vous est doux, mais enfin ce Rodrigue est indigne de vous. Je ne le sais que trop, mais si ma vertu cède, apprends comme l'amour flatte un cœur qu'il possède. Si Rodrigue une fois sort vainqueur du combat, si dessous sa valeur ce grand guerrier s'abat, je puis en faire cas, je puis l'aimer sans honte. Que ne fera-t-il point s'il peut vaincre le comte? J'ose m'imaginer qu'à ses moindres exploits, les royaumes entiers tomberont sous ses lois. Et mon amour flatteur déjà me persuade que je le vois assis au trône de Grenade. Les morts subjugués trembler en l'adorant, l'Aragon recevoir ce nouveau conquérant, le Portugal se rendre, et ces nobles journées porter de la Lémère ses hautes destinées, du sang des Africains arroser ses lauriers. Enfin, tout ce qu'on dit des plus fameux guerriers, je l'attends de Rodrigue après cette victoire, et fais de son amour un sujet de ma gloire. Mais madame, voyez où vous portez son bras, ensuite d'un combat qui peut-être n'est pas. Rodrigue est offensé, le comte a fait l'outrage, ils sont sortis ensemble. En faut-il davantage? Eh bien, ils se battront puisque vous le voulez. Mais Rodrigue ira-t-il si loin que vous allez? Que veux-tu? Je suis folle, et mon esprit s'égare. Tu vois par là quel mot cet amour me prépare. Viens dans mon cabinet consoler mes ennuis, et ne me quitte point dans le trouble où je suis.
comte est donc si vain et si peu raisonnable? Ose-t-il croire encore son crime pardonnable? Je l'ai de votre part longtemps entretenu. J'ai fait mon pouvoir, sire, et n'ai rien obtenu. Juste cieux. Ainsi donc, un sujet téméraire a si peu de respect et de soin de me plaire. Il offense Don Diego et méprise son roi. Au milieu de ma cour, il me donne la loi. Qu'il soit brave guerrier, qu'il soit grand capitaine, je saurais bien rabattre une humeur si hautaine. Fût-il la valeur même et le dieu des combats, il verra ce que c'est que de n'obéir pas. Quoiqu'il ait pu mériter une telle insolence, je l'ai d'abord voulu traiter sans violence, mais puisqu'il en abuse, allez, dès aujourd'hui, soit qu'il résiste ou non, vous assurez de lui. Peut-être un peu de temps le rendrait moins rebelle. On l'a pris tout bouillante encore de sa querelle. Sire, dans la chaleur d'un premier mouvement, un cœur si généreux se rend malaisément. Il voit bien qu'il a tort, mais une âme si haute n'est pas sitôt réduite à confesser sa faute. Don Sanche, taisez-vous. Et soyez avertis qu'on sera un criminel à prendre son parti. J'obéis et me tais. Mais de grâce encore, sire, 2 mots en sa défense. Et que pouvez-vous dire? Qu'une âme accoutumée aux grandes actions ne se peut abaisser à des submissions. Elle n'en conçoit point qui s'explique sans honte, et c'est à ce mot seul qu'a résisté le comte. Il trouve en son devoir un peu trop de rigueur, et vous obéirait s'il avait moins de cœur. Commandez que son bras, nourri dans les alarmes, prépare cette injure à la pointe des armes. Il satisfera, sire, et vienne qui voudra, attendant qu'il l'ait su, voici qui répondra. Vous perdez le respect, mais je pardonne à l'âge et j'excuse l'ardeur en un jeune courage. Un roi, dont la prudence a de meilleurs objets, est meilleur ménager du sang de ses sujets. Je veille pour les miens. Mes soucis les conservent, comme le chef a soin des membres qui le servent. Ainsi, votre raison n'est pas raison pour moi. Vous parlez en soldat, je dois agir en roi. Et quoi qu'on veuille dire, et quoi qu'il ose croire, le comte à m'obéir ne peut perdre sa gloire. De plus, l'affront me touche. Il a perdu d'honneur celui que de mon fils j'ai fait le gouverneur. S'attaquer à mon choix, c'est se prendre à moi-même et faire un attentat sur le pouvoir suprême. N'en parlons plus. Au reste, on a vu 10 vaisseaux de nos vieux ennemis arborer les drapeaux vers la bouche du fleuve, ils ont osé paraître. Les morts ont appris par force à vous connaître, et tant de fois vaincus, ils ont perdu le cœur de se plus hasarder contre un si grand vainqueur. Ils ne verront jamais sans quelque jalousie mon sceptre, en dépit d'eux, régir l'Andalousie. Et ce pays si beau qu'ils ont trop possédé avec un œil d'envie et toujours regardé. C'est l'unique raison qui m'a fait, dans Séville, depuis plus de 10 ans, placer trône Castille. Pour les voir de plus près et d'un ordre plus prompt renverser aussitôt ce qu'ils entreprendront. Ils savent, aux dépens de leur plus digne tête, combien votre présence assure vos conquêtes. Vous n'avez rien à craindre. Et rien à négliger. Le trop de confiance attire le danger. Et vous n'ignorez pas qu'avec fort peu de peine, un flux de pleine mer jusqu'ici les amène. Toutefois, j'aurais tort de jeter dans les cœurs, l'avis étant mal sûr, de panique terreur. Les faits qui s'ensuivraient d'une alarme inutile dans la nuit qui survient troubleraient trop la ville. Faites doubler la garde au mur et sur le port. C'est assez pour ce soir. Sire, le comte est mort. Don Diego, par son fils, a vengé son offense. Dès que j'ai su l'affront, j'ai prévu la vengeance, et j'ai voulu dès lors prévenir ce malheur. Chimène, à vos genoux, apporte sa douleur. Elle vient tout en pleurs vous demander justice. Bien qu'à ses déplaisirs mon âme compatisse, ce que le comte a fait semble avoir mérité ce digne châtiment de sa témérité. Quelque juste pourtant que puisse être sa peine, je ne puis sans regret perdre un tel capitaine. Après un long service à mon état rendu,
après son sang, pour moi 1000 fois répandu. À quelque sentiment que son orgueil m'oblige, sa perte m'affaiblit, et son trépas m'afflige. Sire! Sire, justice! Ah, sire, écoutez-nous. Je me jette à vos pieds. J'embrasse vos genoux. Je demande justice. Entendez ma défense. D'un jeune audacieux, punissez l'insolence. Il a, de votre sceptre, abattu le soutien. Il a tué mon père. Il a vengé le sien. Au sang de ses sujets, un roi doit la justice. Pour la juste vengeance, il n'est point de supplice. Levez-vous tous les deux et parlez à loisir. Chimène, je prends part à votre déplaisir. D'une égale douleur, je sens mon âme atteinte. Vous parlerez après. Ne troublez pas sa plainte. Sire, mon père est mort. Mes yeux ont vu son sang couler à gros bouillons de son généreux flanc. Ce sang qui tant de fois garantit vos murailles. Ce sang qui tant de fois vous gagna des batailles. Ce sang qui tout sorti fume encore de courroux, de se voir répandu pour d'autres que pour vous. Rodrigue, en votre cour, vient d'en couvrir la terre. J'ai couru sur le lieu sans force et sans couleur. Je l'ai trouvé sans vie. Excusez ma douleur, sire. La voix me manque à ce récit funeste. Mes pleurs et mes soupirs vous diront mieux le reste. Prends courage, ma fille, et sache qu'aujourd'hui ton roi veut te tenir de lieu de père au lieu de lui. Sire, ne souffrez pas que sous votre puissance règne devant vos yeux une telle licence, que les plus valeureux avec impunité soient exposés au coup de la témérité, qu'un jeune audacieux triomphe de leur gloire, se baigne dans leur sang et brave leur mémoire. Un si vaillant guerrier qu'on vient de vous ravir, éteint s'il n'est vengé l'ardeur de vous servir. Enfin, mon père est mort. J'en demande vengeance, plus pour votre intérêt que pour mon allégeance. Immolez non à moi, mais à votre couronne, mais à votre grandeur, mais à votre personne. Immolez, dis-je, sire, au bien de tout l'État, tout ce qu'enorgueillit un si haut attentat. Don Diego, répondez. Qu'on est digne d'envie lorsqu'en perdant la force, on perd aussi la vie. Et qu'un long cage apprête aux hommes généreux au bout de leur carrière un destin malheureux. Moi, dont les longs travaux ont acquis tant de gloire, moi, que jadis partout a suivi la victoire, je me vois aujourd'hui, pour avoir trop vécu, recevoir un affront et demeurer vaincu. Ce que n'a pu jamais combat, siège, embuscade, ce que n'a pu jamais Aragon, ni Grenade, ni tous vos ennemis, ni tous mes envieux. Le comte en votre cour l'a fait, presque à vos yeux, jaloux de votre choix, et fier de l'avantage que lui donnait sur moi l'impuissance de l'âge. Sire, ainsi ses cheveux, blanchis sous le harnois, ce sang, pour vous servir, prodigué tant de fois, ce bras, jadis l'effroi d'une armée ennemie, descendait au tombeau tout chargé d'infamie. Si je n'eusse produit un fils, digne de moi, digne de son pays et digne de son roi. Il m'a prêté sa main, il a tué le comte, il m'a rendu l'honneur, il a lavé ma honte. Si montrer du courage et du ressentiment, si venger un soufflet mérite un châtiment, sur moi seul doit tomber l'éclat de la tempête. Quand le bras a failli, l'on en punit la tête. Qu'on nomme crime ou non ce qui fait nos débats, sire, j'en suis la tête. Il n'en est que le bras. Si Chimène se plaint qu'il a tué son père, il ne l'eût jamais fait si je l'eusse pu faire. Immolez donc ce chef que les ans vont ravir et conservez pour vous le bras qui peut servir. Aux dépens de mon sang, satisfaite Chimène, je n'y résiste point, je consens à ma peine, et loin de murmurer d'un rigoureux décret, mourant sans déshonneur, je mourrai sans regret. L'affaire est d'importance, et bien considérée, mérite en plein conseil d'être délibérée. Don Sanche, remettez Chimène en sa maison.
dont Diego aura ma cour et sa foi pour prison. Qu'on me cherche son fils, je vous ferai justice. Il est juste, grand roi, que meurtrier périsse. Prends du repos, ma fille, et calme tes douleurs. M'ordonner du repos, c'est croître mes malheurs.